Tahsan nan ka mu chin tai. Athina mel cross chunga. Jesu nei hinna nom. Mihaote nei jou lou. Miching hon ahethem poi. Koi jeh a dangchah hinte. Van Canaan ka in ding. Leiset ka khosinna. Aigupta ahah talou. Ka Lal Jesu neipui jing. Bian min hung lou. An nia jong hung lou. Amasapen in hitabang phat pha eipiu Pa Pathen thangvahna kahin pen ahi. Kipatna khat sem tau hitin, tuni lha conduct keima Thinlal kahung hi ding, chule kipatna tao jong kahung hi ding, Bible sim phat nom chan hung hin tin, vahchoi la sa ding, numei ho. Tilkhouna thusei ding Roli, phat ong, taokhom phat, ti ahin. Chu tuni lha kimanchah kihi ding dan u ahi. Tuhin phat a ban ei che thei ding taona hi nei ing kate. Kakipah uve Hepa. Amen. Aphat cha chan nangin kataonau kathumnau neisanpeh uvin. Jingkah devotion a kakilhan nau le kakipehdoh nau bangin sun nilhum kei nangin neilhonpi uvin. Kanehnau kadonnau katoh katham jouseuva thina manna ahiloule jum le maimohna theijat chom chom jongle neihuidam uva tu phat tah a insung mi kikimsel a hijatpi hin nangma thangvah a vahchoi khom thei a kaum jeh uvin kakipah uvin namin avel kahin thangvah nahi. Kaphat te ho keiho kahiuvin. Kakimanchahna ho, loupina nangma changin nachate keiho dingin tahsa lhagao phatthei channa neisopeh dingun ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Bible sim phat nahong tive. Sei ni la ko tong. Ko di sei ni ho sim phat lo ta. Sei ni jong ko tro ba. Chapang te ni hi yo sa han de tai. Psalm number 23 chang 1. Pakai chu kei a china i ching pa keima ka sam pon. Psalm number 23 chang 1. Amen. Philippi bung 4 chang 4, nangho Pakai a kipah thanom jing un, tikit le vinge kipah thanom jing un. Philippi bung 4 chang 4. Psalm number 121 chang 1 chang 2. Mosang dunga kona eipanpi hung dia kagaldot ding ham? Van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi hung ding ahi bou e. First Corinth bung 3 chang 23. Nangho Christa a nahiuve. Christa Pathen ahi. First Corinth bung 3 chang 23. Kakipah e. Psalm 125 chang 1. Pakai a kingaisang mite chu Zion molsang tobang ahin, tonsot a uma soh ding hoi hilou ding ahi. Psalm number 1. Psalm number 1, chang 1. Neilou te chu banga chan lou a, jang le lam ha jan le lou a. Mi jang te nung ha lou, lou khom te nung, lou khom te lou mi, chu mi nung nung mi. Pathen nung pe lou ta. Amen. Nau le hung nai lou so na. Kila kong le ti. Psalm number 25 chang 4. O Pakai, na lampi jouse kahet theina ding neihil in, nangma lamlhah jouse neiseipeh tan. Athu chuna Pathen phattheiboh tahen. Galatia bung 5 chang 1. Soh hi kit louna diuva Christan eilhatdoh u tai. Chuti jeh chun dingdet jingun, soh namkol jona chun kihen o kit hih un. Galatia bung 5 chang 1. Kipah e. Psalm number 41 chang 1. Mi vaicha kithopi pa chu anom e. Genthei nikho le Pakai jin ahuhdoh tei jin ahi. Simdohna phattheiboh peh tan. एक बार भी नहीं बढ़ता है वो लड़का। Genesis bung 27 chang 27 apat 29 chan. Jacob in jong ama chu nailou in chom tai. Chun akivan ho gimnam chu ana lele, phattheiboh in seije, Vetan, kachapa gimnam hi Pakai phattheiboh sa gamla gimboi apang e. Pathen in vana konin taitui nape jing hen. Leiset a leichang phalai leichang sah jing hen. Chule changlei jing in nei le chah jing hen. Mitin in nangma kimbol hen lang, namtin paipi in hinga kon che hen. Hiche chu nadam louna jeh hichu la, jeh chu nasim ding chu me. Hiti Pathen hoa Bible sim hah nasa ong. Ahita chu lhai le la buina in ning katou nei he le Pathen natong khe lou pi a. Pathen cha khat Christian khat in Bible sim thei lou kiti chu hilou. Pathen dal pe ta. Bible pe ta si si. Pe ta, pe ta. Sim pon e. Labu bung 24, chang 1 na pat chang 10 chan. Chang 1. Vannoi leiset le, vannoi leiset le asunga um thil jouse Pakai ja ahin, leiset le chungchengte abonchauva Pakai ja ahi. Chang 2. Pakaiyin twipi lailunga leiset asemdoh a, twikhanglen chunga atundoh ahi. Chang 3. Pakai lhangvum a kal thei koi hija, ahung thenga lut thei koi ham? Chang 4. Mi lungtheng, doihou lou, jouthu a kitep lou mi ahi. Chang 5. Amaho chu Pakaiyin phattheiboh intin, ahuhhing diu, themmona bei ahinau Pathen in phongdoh inte. Chang 6. Hitobang mi chu Pathen henga hung uva, Jacob Pathen angsunga lut diu ahi. Chang 7, chang 8. Vo kotpi, nangho kihong len un. Kotpi lui chan kihong un. Loupi leng hung lutna din. Hiche leng loupi chu koi ham? Pakai hatchungnung, gal jousoh Pakai ahi. Chang 9, chang 10. Vo kotpi, nangho kihong len un. Kotpi lui chan kihong un. Loupi leng hung lutna din. Hiche leng loupi chu koi ham? Gal jousuh Pakai ama lengloupi ahi. Kipah e. Ecclesiastes bung 11, chang 9, chang 10. Vok gollhang, nakhandon lai nikhon kipah in, nakhandon lai hin nalungthim in kitilkhou jing jeng in, nalung in adei lamlam ven lang, namit tenin avet nom nom ve jeng in, amavang thil hijat chunga jong hi Pathen in thutanna mun a nahin puilut tei ding ahi ti kihetthem in, nalunggimna abonchan nachunga nacholna geija paidoh in, natahsa chunga hesohna le hesohna jong paimang in, ajeh chu khangdon lai le nikho kipat til jing niso tobang hi ani gel a panna bei chi ahi bouve. Pathen in chan thei uva ding phatthei boh peh tahen. Rom bung 8 chang 1 chang 2. Chutia chu tu vanga Christa Jesu a um ho dinga themmo channa himhim umlou ahitai. Ijeh ham itile Christa Jesu a um hinna lhagao danthu chun chonset le thina danthu a kona eilhatdoh a um ahitai. Rom bung 8 chang 1 chang 2. Proverb bung 3 chang 1. Ka chapa, ka hilna hi sumil hih hel in, ka thupeh chengse hi na lungthim in ching jing in. Ephesi bung 4 chang 4, nangho Pakai, Philippi bung 4 chang 4, nangho Pakai a kapah thanom jing un, tikit le ngai kapah thanom jing un, Philippi bung 4 chang 4 kapah e. Philippi bung 4 sim ta. Mama sim loi ta, sim loi ta. Philippi bung 4 chang 4 sim lou ding, sei sa ji ko. Amen. Bible chang nei tah tah. Kipah thanom tah hin sim ho jouse chunga kipah thu isei uvin, Pathen in ichan cheh uva ding phatthei boh peh un lang. Tuhin phat abana ana che u tiuvin, vahchoi la sa ding nungah ho phat um hin tin. Nungah hon ana sah chai chai le, tuni lha tilkhouna thusei nung pan phat ana kilo peh ngal ding ahi. Tu nungah ho phat ana pe u te. Bye bye ve. Ma de tilkhouna nei dinga keima phat eipeh chu kana kihei. Asia pana chu kadip chu cha lhai jeng in, kakam jong agoleu jeng in. Ajeh chu kei tabang ahi, kadin kha lou jeng in. Ka insung jeng uva jong khu maicham semna a khu, hitia ga lang conduct te ho ga bol lai lou le, houlimna kiti hi khat beh cheng in kabol kha pon. Taona kichai jong khu i insea ji jong le, iti ham. Taona kaman thei ji lou hitai, kakigin gun sea ji, hichan geiya chu kalhasam hin. Achu chuna atamjo hi kei hi, iti sei dam. Meitei lah a hung kiupi ahi phat a chu, hiti lang bang lai social langa hin akilhasam thei jeng in tia Pathen thu langa. Ya chu. Jong le. Tulai tabang phat, tabang ipi jal uvin kot. Kakipah lheh jeng in. Koi chu ba thim, achomkim um ding ham, jong le kong kithip chu mai ding tin. Kei jong kading sot thei pon, ajeh chu. Ina akium a hi, akikin nge asah in. Inu ipa masang in. Bu neh toh, lupna toh, tia chu, bohpi kul banga kikul jing ahile. I oi te ho jong hi atung lha jeng in. Kiche thei tapon. Hichea khu, YouTube a, hiche ministry, GMFDI hi kahin mu, YouTube channel hi hung kihon a pat a chu kong kan ven. Chua chu iti sia Thangneo, Koimol Lengnu kiti ho. Chua pat a chu, ban ni chua kan vet tupi jeng ahitan, chua pat a chu. Ta chu, ka insunga kimanchah na ho. Hichea eiho, December, hitia Kuki, hitia chu eimi chan khompi ho toh hitia hi, kiloikhom hi kathanom lheh jeng in. Ajeh chu eijong Meitei ho lah, December ho, neocha cha ho toh hitia hi, kimangcha jing ahi, ahinla, hitia lhagao lama, eima, ijat chan khompi, inam chan khompi ho toh tai, kilhakha lou ahin. Kathanom lheh jeng in tu chunga keiya ma chun, khapi eng kiche tele ti chu, kalunggun hi a chu kahung jing ahin. Chule, lhagao lam si, lhagao lam thu jong chu, ban chun tahsa lam jeng a jong kei hi, hilang hin kium le themkhat beh chu, che le vale ho, kibol in tin ajeh chu, khu a ima le, ichang se a chu, December a kihi phat na chu, che le vale mi lah a hi iti sei da. Inu vin, ani sei ji banga, ahoulimna dunga asei ji banga chu. December ho hi mi lungthim se, ahilou le, mi lungneo, mi jachat se, mi kho, ti lunghang bai, ti ho, asei jin. Adi, adi hiche ho hi, kei jong kamu nui jin. Life a, akivet ji ti ho chu. Ajeh chu dih mama jing ji ahin, hitia chu akilungleo lheh jengin, iti lunglet, iken vanga chu, ithisan a hi beh dan a hi um jing ji ahin. Hia chu kei kavah doh thei ji pon, kavah doh nom ji pon ta chu, akikhup, khup cha khe le. Minute 1 jing jong kahung lhun a chu, kakong kajong, tuchan gei kadam theng lou lai, ajeh chu, akiche kha lou jeh a chu, tuchan gei keu ho si. Lai kadong akiva le le le. Kahung lhun ding a chu, second 3 jing jong kadin jou lou ahin. Tua hi kahung um sot le, tua hi kahung din jou hita. Kakipah lheh jeng chun tahsa lam jeng a jong. Lhagao lam ma jong, YouTube live a kahin vet sangin. Amun tah kahung lhun ahin. Loite ho hi, gel sangin, aphel thei thei jing uvin, Pathen in ahat uvin. Kagel hel lam pen, kidang kasan. Ajeh, kei hi um nom, kaum chu kaum nom in ahinla, iti sei da, anop pen, itam asam pen, ta kagel jin, kakiphalam se, ta chu kaum kei chu, ta chu kaum jing ahin, jongle, henu in eiphalpi jin, kei jong phat chomkhat chu, ta chu um dinga chu kakigel, kaum jing ahitan. Henu in asei bang, koiham khat, ahoulimna a, mi khat pa, a imut lhu ji ti, hu in a imut lhu ji teng le, kapa in a ka imut lou le, hoiya ka imut dam ti banga chu. Hilai imun a kei jong, December ho, um nai, dup ta ka um lou le, hoiya ka um dam ti chu. Ka kimpang pu jing hita. Jongle. Tuni a, hi, Bible chang, jongle. Hin simdoh ing kating. Matthew bung 5 chang 3 chang 4. Lhagao a chimtih neilou ho anunnom ui. Vana lenggam chu amaho a ahi. Lungleng vai ho anunnom ui. Lhagao a chimtih neilou ho anunnom ui. Vana lenggam chu amaho a ahi. Lungleng vai ho anunnom ui. Pathen in alhamon diu ahi kiti. Chang 4 na hi, lungleng vai ho anunnom ui, Pathen in alhamon diu ahi, ti hi, keima hinkho toh jong chun, ana kitoh lheh jengin tu chunga kahung kalsonna chunga hin. Ajeh chu in langa kium le, ta chu lungleng vai tah a, itam, lungneo hinkho akimang jingin. Hiti ho akiman lai, hitia, keima hung um a, Pathen thu, kagel pha, kagel pha lou, henge, akiche nom nai hilai hi, kahung nom lheh jingin hinla. Ilunggel a chu hithei mong mong lou ti chu gamla val jing a, Saikul langa pat a kiti chu, kagel pha lou lam khia hita hin, hilai kahung vah lou na kipah lheh jing in tun, kalung chu among lheh jing in. Le, Pathen in, hitia lungleng vai a. Hitia, ai, lungleng vai a kium lai toh a, Pathen in, hitia, mitcho elbai ho, kapahcha lei, kavet nom pen, ati ho, chu ho chu, kipana, lungletna hi athah pen kahin nei kit in. Amen. Hiti chun, eiho jong, Pathen in apahcha lei a, kavet nom pen ati banga eiho jong. Mihem hina lungneo hinkho, ahilouleh, lhasetna, ahilouleh, hitia, iman ho hi, eiho jong, tua hi, pengthah cha hi, kam tauvin, kakipah lheh jingin, hiti ho hi, eiho, kei jong kakitilkhou maman, tu chun counseling jong kajaovin, chule, eiho jong, chule, Lhagao lama, hitia hi, Lhagao a chimtih neilou ho anunnom ui, vana lenggam chu amaho ahi, kiti banga chu eiho jong, Lhagao lama hin, devotion ahin, nilhah maicham ahin, kipah tho lheh jing, kipah cha lheh jing, kong kipah lheh jing, kong hilai kajao thei. Hijeh a chu eiho jong, hapan a ipan uva, khat le khat ikitilkhou uva, kingailu tah a, thilha in a um maban uva, aban jong mai ta. Kingailu cheh tah a, in hin hoi man diu hi, achaina a, kima khen se hi, kipa in chan tante, kipah e. Kipa umin tilkhouna ngainom umtah eineipiu gollhang Goulen chunga kipa thu isei uvin. Iphatchompi diu, ahilouleh kitilkhouna thei tah tamtah ahin seidoh in akisunlang vangin, Pathen in seijom jing thei dingin phatthei boh hen lang. Tuhin phat abana cheu tiuvin, taona ngaichat chule phunnom nei ho dingin phat kana hong tiuve. Ken taona ngaichat kadei in tulai hi, kadam hih in, kakhu ho asei in hiche chun tun hilai in, ka u ka nao ten nataonauvin kadam theina dingin taona ngaichat kahin dei ti chu kahin phong in. Phat chomcha khat mang in katin. Damlou jeh in, so, nikhat ni ham chu hospital mun a kana um uvin. Hinla, itaona vang uvin, tun damsel in inlam hilai mun chan hung kile thei a, kium jeh in Pathen min thangvah in um hen lang. Amen. Hiche jeh hichu taona in tahsa dama kahung kile jeh tah Pathen koma kipa thu sei hitiuvin. Amen. Chuteng le maicham jong 100 hin koi ing kati, chan chu tante keima phat. Kei jong taona ngaichat khat kaphong kating. Tulai tah hi kei kadoiya kanaopa Bangalore a natong ahi. Jani chu aphone le adammo pumpum in donbut in damlou ahi. Ama ding hin, hilai insung mite jouse, kanaopa dingin jong Pathen in adam theina dingin tao in taopi uvin, tao ko, taopi uvin ti chu, taona ngaichat request kahin bol e. Khondoh ho jong athem in, lasa ho jong athem in, Bible chang sim ho jong athem in. Avang vang jong Bible sim in avang, vang jong them mama jeng e. Ais. Seigin hin jong athem in, Seigin hi lungmong a tou thei ta hin ama hi ti tan. Insung kikim a Pathen vahchoi la sa maicham mi dia la chu leiset chunga dinga nom pen ahin. Tuni la hin tampi ajao lou ka mu le ka sim loi, apot loi ka mu le ka kikim pu mi jong le. Aum cheng in. Hitia hi kei kim hen a kim hi jong le. Naote hon maicham mi bia louva ta Pathen toh kihou jeh uva Pathen in ka vet nom e ka lung lhai e ati. Nam pumpi ka hin ve in. Lai neocha khat ana vah chu lai mun a hin ka mun. Hiche chu ja thei, ja chu lai chu kan ja u ahi. Jana ding le akigu lou khat ima cham louna chu Pathen a ja thei lou ahi na le. Meithal kinei hen lang achang kinei dan le pia pang ta dong thu chu. Aji tao soh kei Pathen i hou soh kei vang uva chu. Mitchol bai le pi na mu talou hon. Lunggil tah a Pakai nana hou a, nana vahchoi a, nana taona pau chu Pathen in ahin mu ahi. Chu vah e ati hi Pathen chu chu ding. Hia chu kan vet nom uve tin na le. Ladam jong ding thei lou, Seipu jong ding thei lou, Gogo jong ding sot thei lou. Heu jang si jong khuti kin, heu u jong khuti kin, ahivang a chu. Ading thei lou jong imu, mitchol jong imu, alibi jong imu, Pathen abon a adei soh kei. Hia chu Pathen in ka lung alhai e ati chu. Tuna mitchol bai khu mu talou leiset kinepna ding khatcha neilou ho chu asei. Hiche ho jouse chunga chu Pathen lunglhai tuna aboi chu atibukim ho ahiuve na le. Atibukim lou hon Bible chang khat abaihat le atibukim hon chang ni na baihat diu. Amon la khat abaihat le non thum na baihat diu. Akikhehna chu na le. Hia chu ta jong iva dan iche dan ho ivet le. Abukim ho chu keu jal jal a thil tampi kimu a kinea sepha kihe hi chu. Lhagao lama jong tibukim lou ho sanga, ihat jo got teitei diu ti chu tibukim ho kan tilkhouna ahi. Bible chang sim din nilhum keiya, Ipi ham khat lamkai tabang a kigel a, lai evangelist dan a kigel a, ushers dan a kigel a, smart thana na vale le uva. Bible sim in ti phat le, ka hepoi kiti chu dih talou. Hichu ken ka deilou. Hiche lai mun hi nam na kitohna lah a akhatna ana gel diu ahi. Ajeh chu thilha sanga na tha di ho, huhhingna neilou ho, nu le pa neilou ho, aboi ho, abona Pathen na hin, hiche chu i nam pumpi a phung le chang nang kei tim tilou a na kitohna mun ahi. Hia chu, chulai imacha hi hijongle, chaten la sa vo, Pathen thu sei vo, taona mo kati le, ole nu beh chu nati diu chu la, na le, na kisen lou diu. La sa henge, Bible sim henge, sim ba, ti chu, hichu chu chi lou diu. Thingnoi mi dan le, pepe na, kaidoh a thingkeh a khat i khat chai chai le, ka kipah e he nu ti sa di. Thanks mama ti sa chu vo ta vo na. Ama hilai mun a chu na mu khat um chu. Hiche na lamkai ho sang din chu kan ti le Nazareth Jesu. He nu vai. Amon jong agin i hon i gin pen u Pathen houna mun chu. Nam na kitohna la politics la sang pen chu tuna i umnau mun hi chu. Hilai mun a thuse kikihil lou ding, thupha kikihil, leiset na jong jui ding kikihil a tonsot gamchan jui ding kikihilna mun hi lai mun hi. Na nuisat lou diu, imacha na koi lou diu. Khuti le, Pathen imacha koi lou mi kiti chu, hou hen lang vai hen lang ipi tong jong na kana lou. Nei nam seipu na. 3 day lamkai ho chu na het soh kei. Ka seipu hi pha. Ma hi anat vang a i sei khat jong nil lou ding. I thu aman ding. Ahinkho phat nei sin chu Pathen na to chu Pathen chu chu dei. Ya thei va Daniel ho. Seipu a phal a phal thei u. Go go ho la. Khat a samsau pang chu tuna lhan kan phone in a potdoh kit a mang chu a to a thanum chu ti ba jing. Taona mana lailung lut a hallelujah ti sanga chu sam le a kifusa ta lhai ding chu hi. Hichu chu. Pathen neilou in ipi kibon a nam sepai kina lam lamkai kina, MLA minister kihong le Pathen a pan lou le kana lou hi chu. Pathen lungto lou kiti chu mi lung jong ato lou ding ti na hesa. Hia chu na pon sum a dalhah pi chu ka pe a, na soso kiso tan ta kei jong ka sol doh ahi ta. Phalou chu touna heuva, in a theh uva, amdan chu in ning ka heuva duty apo. Hiche chu Pathen natoh khat na chu maltha hi chu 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 na. Pathen in tuna dei chu tahsan chate, kun nema Jesu toh kihena pengthah a, Pathen nei ding. Hiche teng chule, adang chengse chu, aban toh ding mai. Chule mihing khat hinkhoa transparency. Inu ipa hile, ilamkai hile, itohkhompi le, insung family a. Transparency kiti chu, akimu theina a vahpai pa. Hiche chu mihing mitvena jong hoi Pathen in jong adeipi hi chu. Lungtho nei, lungthim se, engsetna, thangsetna, kiletsahna, hoithona kang ho chu Pakai mitvena transparent hitalou. Tulang langa kei jong ka transparent jou talou chu la, ka lungthim se, ka lungtong, ka engset thei ta chu. Tila nei suse ve tilang ka kithem chan na hilou ana. Han jong ka han thei lou ja, ka han thei ka got ta chu. Tui so ai so la la khu ding ding, hoilam khat a ve na ta hen nui diu. Ipi na bol ham tile tui so kai chu la tiu le, i lung hung hang ta. Hung thia khat i kou le, mun thia cha langa khu phone ana me diu. Hung thia loi ta ngoi ipi na bol ham tile mun thia ka la he ti. A khu na chu mun thia nei vang langa phone ana me diu. Numei pasal na hi va. Ai cha chi lung hang tile na lung theng pon. Mun thi dinga mun thi na ka la le mun thi in. Ipra phone na me pa ha me tile na lung hang ta chu cha chu jou khat nan sei doh diu. A cha chu amo hi tabang ti chi lungthim i si che si che ve ta. Ya na mam tile pon ka pho ve ti diu. A pon pho chu pung 8 na chi chu pung 9 makhai ta pon pho kichai nai lou. A jin chung langa chu phone ham, video call ham le, message ham le, khat le ni ana to diu, i ga vet na hi le. Hichu tabang chu dih talou chu ne thei va. Hichu chu, keima nu hina ka sei ti na ngai dau hi ja, Pathen thu a ka sei chu. Hichu cham te ni jong i lungthim si che, si che ve to ne thei vai, na kiching che che ven tin, ama chu chalang in, ama chu jo ven, hita bol di ti, i lung a um ve to, ala kei jong ka lungthim si ro ta. Hia chu, kithungai ta lhagao ani ne diu, kithungai ta va, Pathen ahin vet pa, athengsat pa chu lhun teng ule, leilam phattheina jong Pathen in eipeh diu chu. Kamchang kiti hi aman a mantam chu. Pathen atila thu ma thu chu Pathen chu. Tahsa phe kisua i lah vang hung cheng a, tuna hichu chu, i het u ta chu. Hia chu kam uva, dam in Pakai damsah in tiu le Pathen in ana damsah ji. Thilha pon in tiu le Pathen in ana potsah chu na. Lunghimo tah lhase tah in Pathen, ni le lha neipa Pathen nangin hen hiche vang hita, kalhi tum khat soh henlang, nabol khel khat chu kalhi doh henlang le, ahile nang jong nalhi hung doh henlang le, hichu Pathen in natoh thei chu. Kamona hilou lam tah kabol le vang lhung hih ve ta. Nale, ahivang lainat tah thil khat kama hung pot kiti chu Pathen in aguilhunsah lou le Pathen chu umlou ti ne. Kamchang thilsoh aman tam dan chu. Hijeh chun tuni jan a ibonchauva ikigel diuva ken kadei chu ipi ham itile, kamcheng a khat le khat blessing pa hon a. Loipa kalunglhai e, golpa kalunglhai e, henu kalunglhai e, henu Pathen phatthei naboh hen, nang jong naboh hen, ti te khu ichepi teng ule insung uva lhagao halna le kipana damna hung um ta. Tu sanga hoicheh ding hethei uve. Ikijou lhep uva nahoipi nei uvam, ikiti uva le, nang pho ding kahi ham, ahile ipi dan namel chan ta, kinah, kinil, kidouna um teng le Pathen in natoh thei lou. Pasal jong na kinil jiu chu nabol lou diu chu. Nahet uve. Maicham phat le nathip be bu jiu a, agu a nakinil, nakinah jiu nabol lou diu. Pathen chate kilungset. Asang hon anem ho lungset, anem hon asang ho lungset. Athao hon agong ho lungset, agong hon athao ho lungset. Nahet uve. Kei kathao ta mi jouse noise lou ding. Kei neo kata mi jouse phin lou ding. Kei kasang nai ta nem jouse noise lou ding. Kei nem pen kei ta kitou hei a, boncha kei a lunghan lou ding. Bon uva. Pathen deipa chu igel soh kei teng le automatic a chan lou a nom ding Pathen lunglhai dei tai ti chu. Chate kan tilkhouna. Chule khat le ni volunteer ho nam sepai boina nei a duty post a kona lai hin jot ho jong. Hilai muna akidei chu, na nam lamkai ho naja tabang banga lai na lamkai ho naja thei ngai chu. Na sam ho ti chun sen hih bebe ta chun, peng hih bebe ta chun. Pathen thu a Bible sim in kiti chu, ole heno, kan sim ding kasim lhah le nin taopeh nati tho ding. Nethei uva, mitchol baila e dai ta no kisen na ding si kichan. O sanga khat chan nin donbut lou ding. Nanu kahi. Jingkah nilhah natong lou natham louva, lungmong tah a natui kaneh sah uva, lhagao ana kanvah u le, leiset chunga naja ding pen chu, hichu, hichu. Hichu naja lou le mu lou Pathen kaja e nati chu jou. Hethei uva. Chu chu nakimelchih diu. Pathen phatna ho, phatthei chan ho, mihem isim thei lou teng le, kiletsahna le hoithona hung lut ji ta. Kiletsahna, hoithona, chapouna, engsetna, thangsetna. Lucifer jong chu Pathen toh kibah ding agelna lama leiya hung kison lha. Tuna jong non nalamkai, nanu napa, nahoutu ho nanoise uva, nadoh uva, amaho toh kibah ding nagel lai le, aphalang a chun copy tauvin na. Katao dan u copy uvin lang, kanatoh u copy uvin lang, ahilou le kathilbol ho chu apha pha chu kicopy tau. Ahivang non neideh thei lou ding chu nethei uva. Ahi chu kasin nahi jeh uva, nasin ho nadeh u chu Pathen deh nahi. Hichu nakihet diuvin kan temin. Kingailut ding, kilungset ding, eiho lah neopi, la lam le neopi ahi hon. La lam jong ni adei banga, kitoh thei lou, vah thei lou ama, akhuh ma chi ahi. Hia ipi nadei am, ipi nadu am, tui soh ama khuh ma kitol sanga, achi thei khat in nagasopi gangcha lou chu pha chu la na. Thi thim ma cham cham in posting chi kagu le le. Ina kona potdoh khat mu la tha hung nom ji. Sunu langa nanu achangseh a min napa lam talou hin, nanu in gal la tol takin sin jou ponga ta nahung, lai nahung umsah. Nanu naphatai a tun vang umna ding kakisuhtup man tai ta, nahung puidoh phat le, nachi le. Ham thei lou, chi thei lou, chat thei lou, nakhut langkhat ngoi. Hia chu nakilungsetna sil le chen jong abora bora nakichohpeh a. Nilhum lhum a neh theina neh a, bu le me na neh a, hinkho na man a navalsat ahi ta. Nang ding din Pathen nathangvah ding. Aum ho hi kipah uvin, thanom uvin, eiho Pathen ilungset uvin nati ding. Kholai leng khat um le juidoh a, hoilang um khat lhun ding nagot le le pa chu nabol lou. Pathen dei hilou. Pathen natong kahi ti nakigel ding. O. Ahile, tenggol khuh pa hoiya um ta. Arms pa hoilang gei ta. Hoilang chi ta. Chidoh ta na, het lou kahet lou chu la. Arms a thi he kati le. AK-47 choi pa na pot. Chule, alhangpi a tamjon jan teng jongle, ta iboipi pen u Jang ahin na. Ama chu lhuh le tolsot ding tim talou, dokhot acha thei lou jeh chu. Thinglung vang a tarang ta lhuh le, ata ta na chu ta jeng. Ya ta na ta ke khip lou le, khalhang ta ke ke. Chingam ho jong nahon chohpeh uvin lang, pe uvin lang. Na boi, adindoh le kai thei leu chun ahoipi na melchih diu vin lang. Asangpa Daniel, anunga gollhang nasapa ho loi. Ati tah na kai uva nachin diu hi napu. Achanga lhuh le hithei lou hi. Nale, hia chu nau jang nalungset diu, Pathen mina gollhang chu mi amang phatah tah nakijen diu. Napu, napa, na u nakijen u chu nangho phatthei nachan diu. Mi vangpha nahi uve nale. Nadam theina diu, navang nachanna diu ahi. Kakipah e, hepa, hepu, damin, hatnin, lungmong tah in ta nalhamon ji diu. Hita chu nalungset diu ti chu kahin tepna ahin. Tuni janin insung maicham sem thei a, Pathen thangvah thei, koi upa Pathen ithangvah uvin. Damlou ho, jingkah le kitaopi, sun le nampi taona um, tua jong phone a taona ngaicha dimset, hiche jong itaopi ding. Kei jong kalhah dai louna dinga, kalhuh louna dinga, kalhahsam louna dinga neitaopi ding. Mihem alhusa, alhahsamsa, hatlousa kihi nale. Ilha kei lou vantil kibon uva kibang ihi. Achu khat le khat ikitao, nangho taona jal a kei jong tuni chan a hita ding hamham a kalsong thei kei jong kasei nom in, tuna tuni lhan napi le napu jong ahung lhon in, amani jal jong Pathen in thangvah in, napalal jong ahung in, ihung kikhoppi ho jouse jal jong Pathen thangvah in, mani khol ga beng ute. Ijeh pan na le. Amani jong Pathen lenggam a itoh khom nau ahi. Khulanga nam natong thei thei napu nagui jia, ahilou a chan phat le lai ahung thah ji jia, hitia kitho ahi. Ibon uva nam natong ihiuvin na. Ama jong khulanga commander, kei jong hilanga commander kahi. Ahivang kei sepai ho hi ama na phajat poi. Ama sepai ho sang kei a hi nasa jat. Kei a ho hi achang jao lou, mu jao lou, ajong avet toh chan le kiphalam na thei ngen ahi. Kei arms ho hi mi achom asao, ani, alen aneo, lang ni a phut kham seh seh pu jong kium ahi. Kot koma kitung thu vele chun nang bom sanga nasa jo. Chi kong kitha kal si chu. Na bom sao pa ho pu ke jim lou. Tuni la pu ro bom jong kana. Meithal jong jana nana sa. Khon lang ni a kidom mai bu ve phat sia. Han pa na chai di di hut. Chom thim in tin. Gal nat tabang sa. Alung a hana sia sia chu boi. Lin na ho thang nia ho ve na ngat kit in tin a. Sawa sao len. Kolhon ham kisi se kam nahi ati na yo lang. Ina sa mong mong he. Kipa me na. Na gel doh ma na u lu nong lu. Tu chung thu pon na. Atahsan ho, na samjang khat na jong pul lou de ti chu na. Thu pon na nam va na na u lu sam pha pul lou hel de. Ma ba ha pul man le. Thuphon masanga na pul e tan jing ang chu. Kilunghang lou dei tai na le. Na sam jong jong pul lou dei ti na, na pul chai man ho ta lou na jim lou ta. Ta ki ho sei ne. Na ka lu ka kisop na tam ta ki tha ka mu ka kipa. Thuphon masanga na pul lou jong ki do e tan na. Kipa me. Jing ni lha ting le. Nu Rebecca, nungah Rebecca in tilkhouna nei ding. Gollhang hon la na sah ding. Pasal sisi. Gollhang kiti le jou le, gollhang lou a go anam la ding doh ngam la jeng atin. Pa Seiphu holoi, Pa Thangneo holoi, Pa Lilin holoi, Pa Linna holoi na din diu jing ni lha le. La na sah diu na na kigin diu he cho tha na o. Hiche chu hin tin kon da ngai ngai hin tin chu hin tin tun. Ibonchauvin taona inei diu. Khatna a, eima cheh kilhan doh diu. Anina a, front line, ahilou le duty post ma nam sepai jouse le volunteer jouse dinga itao diu. Athumna damlou ho le, natna nei ho taona hin ngaicha tao chu mi ni dang in phone man uvin. Live ani ve uvin kan taopi dia kan ti ahi. Adamlou ho jouse taona in kop mai tin. Adam ho chunga kipa thu sei utin chule. Hiche ministry le nampi taona mun ho. Chule insunga nao ba na hin, kei ka hin, na pu John ka hin. Pathen lenggam natong hon, Pathen dei banga ka toh uva. Pathen na ka toh nauva Satan in eichom khan thei le, eisuboi thei u le, eisuna thei ho jouse adaldoh theina dingin jong tao u hite. Pathen loupina, Pathen thutep guilhun tah a. Pathen eingansena nau kit itoh jom theina ding jong taona na nei kit u hite. Lalvangsem a pat a Pu Chanlou Langam ho, Mangkholen ho, Lalam ho loi jong taopi tin, mi min ho hiuvin, Hailalmon te hin, na Pu John hin, umlou jouse jong taopi u hitin. Um sese jong kitaopi to hitin, ibonchan taona nei utin, tao chaina keiman hin nei tang kate. Oh, hallelujah. Jesu, na thisan in kahung kisel uve. Sana ngaichatna jouse damlou jouse dam. Jana damlou taona hin ngaicha ho. Muntina phone hin bol momo te hi, nadang dang jong ahi ve. Dam dingin ngaicha life a panpi nei thum ho jouse nangman damna hin pen Pakai. Ka nam sung u tuchan nei vetnau nei vilnau ka kipah uvin. Frontline hihen lang duty post mun tina nam mi temna jouse a Pakai. Nam sepai hihen lang VV ho hijongle nangman amna cheh uva lhamonna, lungmonna le hansanna napeh a nadinpi dingin ka taopi kit uve. Nam pumpin na-o ka jah uva Pakai, nei houpi nau ka het uva khat jong kidalha louva, na gam ka lhun theina diuva nangma hung lamkai ding jong na komin ka tao uve. Ijakai chunga nangma loupina hung changin lang, na phatsah le na deidan dan a nei mapui diuvin, kipa thu sim jou lou hinsen na panpina ngai na min thangvah in, ka bonchauvin Nazareth Jesu minin ka hung tao uve. Amen. Hallelujah. Bye bye.